Абон нӕ республикӕйы хицауады къамисы ӕмбырды ӕрдзырдтой фӕндаггон ӕдасдзинады фарстатыл. Йӕ архайджытӕ уыдысты министрадты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Бӕстон ӕрдзырдтой сывӕллӕтты фӕндагыл бахъахъхъӕныны фарстатыл. Ацы аз сывӕллӕттимӕ баст фыдбылызты бӕрц фӕкъаддӕр ис. Ӕмткӕй райсгӕйӕ уыдысты 84. Уый у фарон уыцы ӕмгъуыдимӕ абаргӕйӕ 15% къаддӕр. Ӕмбырды архайджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уӕлдай хъусдард хъуамӕ цӕуа зымӕджы каникулты рӕстӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ шофыртӕм расидтысты, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕуой арӕхстджынӕй. Уымӕй уӕлдай ма снысан кодтой ног азмӕ куысты пълан. Араздзысты рейдтӕ, фӕндаггон ӕдасдзинадмӕ фылдӕр хъусдард уыдзӕн. Мы э, прокрутили ролики. Ӕркастыстӕм видеоӕвдисӕнтӕм, федтам, цавӕр фыдбылызтӕ ӕрцӕуы, шофыртӕ сывӕллӕттӕн сӕрмагонд бадӕнтӕй куы нӕ фӕпайда кӕнынц, уӕд. Сывӕллӕттӕ хӕдтулджытӕй ратӕхынц, фыдӕбойнаг фӕвӕййынц. Уый у тынг ахсджиаг фарста. Адӕм сӕ цӕстытӕ доны азилынц, фӕлӕ сын уыцы роликтӕ равдисын хъӕуы. Нӕхи зонын кӕнӕм, горӕты уынгты ӕмӕ базарадон центрты цы социалон рекламӕтӕ ис, уыдоны хуызы.